الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу дин къардашларым, биринчилей ниет этебиз Аллагьны уьюнде, межитде Аллагь учун токътамагъа, иътикаф этмеге. Мен ниет этдим Аллагь учун межитде токътамагъа. Шунда тургъан чакъы заман. Шо ниет булан бир зат да этмесек де, Аллагьу Таала бизге зувап язып тура. Иншааллагь, о зуваплар нечик болажакъ? Биз олтуруп илмугъа тынгласакъ, асгьабаланы хабарларына. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам Аллагьдан тилей болгъан: «رب زدني علما». Аллагьым, мени илмумну артдыр деп тилеген. Лап да артдыр деп тилеген зат пайхаммар илму болгъан. Илмуну артдырмакъ ибадатдыр, лап да ибадатланы сыйлысыдыр. Илму булан зувап алып Аллагьгъа етишме бола. О илму булан амал этип Аллагьны разилигин алса, о дагъы да уллу даража бола. Аллагьу Таала, я Аллагь, тынглагъан хабарлардан илму алып, амал этмеге магъа да ва сизге де Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. Барыгъызгъа да Аллагь рази болсун бу сыйлы мажлисни дагъыдан къуршайгъан. Бугюн 14-нчю январда, 2018-нчи йыл, июнь айда, январь айда асгьабаланы хабарларындан гелдик 31-нчи асгьаба. Бу асгьаба, радияллагьу ангьу, Усама бин Зайд, Зайдни уланы Усама. Гетген итлигече биз хабарлагъан эдик шу яшны атасыны гьакъындан. Шу яшны атасына ошагъан оьзюню уланы нече де герти кюйде ошагъан. Бу яш шунда гьар 15 йыл болагъан оьмюрдеги уланлагъа уллу уьлгю болду. Нечик Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабалары, яш буса да, оьзлер бир уллу гишилер йимик, 80 йыл, 70 йыл болагъан гиши йимик, уллу негетлери болгъан, уллу гьакъыллары болгъан. О кюйде Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабалары 80 йыл, 70 йыл бола буса да, олар биз къарт болгъанбыз деп айтмай, жагьил уланлар йимик давда да бар ерде ортакъчылыкъ этген. Къуранда Аллагьу Таала айтагъан йимик: «واعبد ربك حتى يأتيك اليقين». Сен Аллагьгъа къуллукъ эт, сагъа оьлюм гелгинче деген. Шолай дюньядан гетгинчеге парахатлыкъны билмеген. Неге? Дюнья къазанчлы ери, сабанлыкъ деп айта. Иншааллагь, ахыратда ону емишлерин алагъан. Магъа да ва сизге де Аллагь тавфикъ берсин шунда арив чачып, онда арив кюйде емишлерин алмагъа. Амма гьали жагьил яшлар, 15 йыл болагъан, гьатта олар 20, 30 йыл болагъанлар, гьатта 40 йыл болагъан адамланы гёресен, бир де башгъа тюгюл этеген ишлерине, къарайгъан киноларына, къарайгъан оюнларына къарасанг, бир 12 йыл, 10 йыл болагъан, 15 йыл болагъан яшлар кепи гелген затгъа кепи геле. О кюйде 80 йыл болагъан гишилер де шо яшланы оюнлары булан туралар. Шо телевизор булан заманын. Шо уллу балагьдыр бизин заман гелген. Валлагьи, бир шагьарда бир жамаатгъа барагъан межитдеги уланны билемен, 20, 23 йыллар болагъан. Бир де шо адамны эртен намаздан, яссы намаздан къалып гёрмеймен. Бир керен сёйлетген заманда телефону бар, ватсабынг бар, бу сурат чыгъарайыкъ деп, башгъа адам телефонундан сурат чыгъарды. Оьзюню де шулай арив багьалы телефону бар. А сеники сурат чыгъармайым деди, чыгъара, тек ватсабы ёкъ деди. Инстаграмы да ёкъ, ватсабы да ёкъ. Муна гьана, неге салмайсан дагъы деп сорагъан заманда, шолар Къуран охумакъдан арт бердире, унутду, хантав эте. Кёп заманны бош гетирди. 22 йыл улан, улан, къачан къарасанг, межитде эртен намазда да бола, даим Къуран охуй туруп да бола. Аллагьу Таала салгъан нурдур, ону гючден салып болмай. Аллагьу Таала, я Аллагь, олай нурну бизге салсын, я Аллагь. Къачан сени чархынгда сен гёрсенг, ибадатгъа олтургъанда, межитге олтургъанда, къачмагъа гьалак боламысан шондан гетмеге, о мунафикъни аламатыдыр деп эсгерген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, чымчыкъ клеткада йимик болур деген. Амма бир-бир адамлар 4 сагьат, 5 сагьат олтурса да тоюп болмай. О Аллагьу Таала сени сюйген, сен шону тас этмей турсанг, иншааллагь, шону булан гетмеге насип болур. Аллагьу Таала бизге берген ниъматланы тас этмей турмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Гьали бу Усама бин Зайд. Умар асгьаба оьзюню уланына айта болгъан: «إن أبا أسامة كان أحب إلى رسول الله من أبيك». Усаманы атасын, гетген понедельник охугъан, сени атангдан Пайхаммар ону кёп сюе эди деген. Умардан эсе Зайдны кёп сюе эди деп айта. «وكان هو أحب إلى رسول الله منك». Сенден эсе Усаматны уланын да Пайхаммар кёп сюе эди», — деген. Омар асгьаба уланына неге айтгъан бу затны, иншааллагь, хабардан гележек. Ондан къайры бу хабардан биз англажакъбыз, ислам дин нечик къарамагъан бай яда абурлу, сыйлы адам деп. Бу алгъан Усама кимдир? Усаманы атасы ким эди? Усаманы атасы, гетген гече хабарладыкъ, къул эди. Сатып берилген Пайхаммарны къатыны Хадижатны племяннигине. О буса савгъат этген эди Пайхаммаргъа. О къул, Пайхаммар, къара, къулну не гьалда сююп къойгъан. О къулдан тувгъан яшны да не гьалда сюйген. О кюйде оьзюню анасындан къалгъан, къарабашыны, Аминатдан къалгъан Умму Айман. Ону не гьалда сюйген, о да къарабаш болгъан, айта болгъан Умму Айман: «Умми баъда умми». Мени анамдан сонг анам дей болгъан. Къарабашгъа олай дей болгъан. Бу буса лап кёп сюйген яш, бу Усама да бир къара, бир курносый носу да, бир танаву да, бир тамаша танаву да булан бир къара яш болгъан. Къарамагъан муну гёрюнюшюне де, атасы да арив адам болмагъан, бу да болмагъан, тек Пайхаммарны юрегин сюювден толтургъан. Амма гьали нечикдир? Бу яш тувгъан заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам нечик сююнгенине къарайыкъ. Гьали нечикдир? Бир байланы яшлары тувса, сююнюп, кёкге чыгъара, бар уллу жыйынлар эте. Бир амалсызны, биревню яш тувса, ону тувгъанын да билмей къала. Муна шулай ислам динде адиллик, тенглик болгъан. Гьали гелейик муну тувгъан вакътисине дюньягъа. 7-нчи йыл Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Маккадан Мадинагъа гёчгюнчеге. 7-нчи йыл Маккадан Мадинагъа гёчгюнче Пайхаммарны лап къыйын вакътилер, биз билебиз, башлапгъы 13 йыл Пайхаммар динге чакъырагъан бек къыйын эди. Капирлер инжите эди. Даъватны гьайында дей. Даъват этмекни гьайында, капирлени инжитмеклигинден, таймакълыгъындан. Шо вакъти, шо арада Умму Аймандан тувду Усама. Гьали къарагъыз, ойлашып къарагъыз. Умму Айман ким эди? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам анасы булан Маккадан Мадинагъа барагъан заманда ёлдаш эди анасыны. Анасы оьлген заманда Умму Айман Пайхаммаргъа ана болуп турду. Гьали къара, нечик уллу къатындыр о. О уллу къатын кимге эрге баргъан? Зайдны уланы Усаматгъа. Тюгюл, Зайдгъа баргъан. Зайд асгьаба. Зайд буса Пайхаммаргъа 40 йыл болагъан заманда 8-9 йыл болагъан яш эди. Я уллу болгъан заманда оьзюню сакълагъан къатынны оьзюню алдында оьсген улангъа къатын этип берди. Зайнапдан айрылгъан сонг, Зайнапны хабарладыкъ. Бу хабарланы бир-бирине эсинде сакъласа, Зайнап артда Пайхаммарны къатыны болду. Зайнапдан айрылгъан сонг Умму Айман. Ондан тувгъан яш эди шо, уллу къатындан тувгъан яш эди, булай алгъан заманда Усама. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бек шат болду, бек сююндю деп айта, шу Усама тувгъан заманда. Асгьабалар бир де тамаша болмады бугъар Пайхаммар сююнгенге. Неге бек сююндю Пайхаммар? Биринчилей, оьзюню сакълагъан анасындан тувгъан яш. Экинчилей, лап да кёп сюеген, оьзю сакълап тургъан уланы деп айтып тургъан, Зайдны уланы огъар тувду. Лап сюеген къатынгишиден де, лап сюеген уланны уланындан да тувду, уланындан да тувду шу Усама. Дагъы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сюйгенини сюйгени деп шулай эсгерей деп айта. Сюйгенини уланы сюйгени деп. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оланы сюйген сонг, асгьабалар да бары да оланы, ону сюйдю деп айта. Неге? Олар Умму Айман, Пайхаммарны сакълагъан анасы, нечик бек сююне эди Пайхаммаргъа бир зат болса. О кюйде Зайд нечик бек сююне эди. Пайхаммаргъа болгъан затгъа шолар да бек сююнеген саялы, шолагъа асгьабалар да барысы да сююндю деп айта. Гьали ондан да тамашасын айтайыкъ. Нечакъы ким кимни сюйсе де, оьзюню уланы яшы йимик сююп болмай. Айтыв бар бизде, жагьилиятгъа гёре юрюлеген: оьгейни оьзю болмай деп. Оьгейни оьзюнюки болмай. Тондан гёйлек ювукъ деп. Валлагьи, Аллагь гьакъ учун, герти кюйде сюйсе, тон гёйлекден ювукъ да болуп да къала. Оьгейден, оьзден де оьгей артыкъ болуп да къала, Аллагь учун герти кюйде шулай сююв табулса. О айтывлар ислам динге къыйышмай. Къара, Гьасан, Гьусейн, Пайхаммарны къызыны уланлары. Гьасан, Гьусейн. Нечик оланы Пайхаммар кёп сюе болгъан, барыгъыз да эшитгенсиз. Шо Гьасан гёрюнюшю бек арив, бир къызыл къатыш, бек Пайхаммаргъа ошайгъан улан болгъан. Усама буса, биз айтгъанлай, бир къара юзлю, арив гёрюнюшю болмагъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир де айырмай деп айта экисин де сюювде. Усаматны сала эди бир тизине, Гьасанны сала эди деп айта бир тизине. Къара, нечик сыйлы улан болгъан. Муну биз хабарын билмесек нечик болар? Гьасанны, Гьасан, Гьусайинни эшитебиз. Биз билме тарыкъбыз асгьаб Пайхаммар сюйгенлени барысын. Сонг экисин де алып шулай Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню тёшюне къучакълай эди. Ва якъулу, айтма да айта эди: «Аллагьумма инни ухиббугьума фа ахиббагьума». Аллагьым, мен шуланы нече де кёп сюемен. Аллагьым, сен де сюй деп Аллагьдан тилей эди. Бу нечик Аллагьу Таала муну дуасына жавап бермей къоямы? Ва къад балагъа мин гьуббир расули саллаллагьу алайгьи ва саллам. Пайхаммарны сюювюне къарагъыз деп айта. Не даражагъа етишип къалды? Оьзю сакълагъан Зайдны уланы Усамагъа. Бир керен шу Усамат, бу яш, эшикни босагъасына, оьрдеги гьатабат-илбат, сюрюнюп, йыгъылып, мангалайы ярылды деп айта. Ва сала дамму, дагъы къан акъма башлады ярадан. Фа ашара ннабийю, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню агьлюсю Айшатгъа, радияллагьу ангьа, огъар айтды: «Шуну ярылгъан башыны къанны тайдыр», — деп. Фалам татиб нафсугьа, Айшат бираз сюймеген, шо къанындан доланмагъа сюймеген. Факъама илайгьи, Пайхаммар ону сюймеген гёрген, я сагъа айтаман чы, къара деп айтмады. Оьзю Пайхаммар туруп, салаватуллагьи ва саламугьу, ва жаала ямуссу шажжатагьу. Шону ярылгъан къанасын авзу булан, оьзюню сыйлы болгъан эринлери булан сорма башлайды деп айта Пайхаммар. Соруп шону къанын алып, соруп къанын алып, уьфюрюп, тюкюрюп, шону къанын тайдырды деп айта, шону нафсын, шо яшны арив сёзлери булан йылавун токътатмакъ учун. Къарагъыз, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьали бир-бир жагьил артистлер йимик, яда жагьил уланлар йимик, интернетден, инстаграмдан арив сёзлер айтма уьйренип, гёземелликге, оьзюн сюйсюн деп алдатмакъ учун, гьали бир яхшы улан бола, яхшы эр бар. Къатынын сюйдюрюп билмей. Неге? Сюйдюреген сёзлени, затны охумагъан. О бириси буса интернетден къатынгъа не сёзлени айтса яхшы бола деп, барын да уьйренип, уллу романтик болуп, уллу бек сюеген адам болуп къала, нече саякъда айлана, урма да ура. Шо тили булан нечик айта, къатынлар къулакълары булан сюе дей. Мунча яхшы эрни къадирин билмей, о лакъайны лакъай бир-эки сёз айтып, къатынын алдата. О Пайхаммарда булай артистлик болмагъан. Пайхаммар этеген затын таза Аллагь учун, оьзюню юрегине гёре. Ким бола яшны барып, къанын соруп алып, тайдырып, янгыдан шону ким этип болагъан затдыр? Бу Пайхаммарны хасиятларына бизге уьйрете, бу асгьабланы хабарлары. Сюювюбюзню биз болгъан бусакъ да Пайхаммарны алдында, бир де Пайхаммаргъа башгъалыкъ болмас эди. О не къулну яшымы, оьзден яшмы, ярлы яшмы, бай яшмы. Аллагьу Таала, я Аллагь, огъар ошамагъа бирибизге Пайхаммар алайгьиссалам Аллагь насип этсин, я Аллагь. Дагъы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Усаматны гиччи вакъти сюйген йимик, факъад ахаббагьу фи шабабигьи, Усамат жагьил болгъан заманында да сюйдю деп. Фалакъад агьда Гьаким бин Гьазам деген къурайшланы бир уллусу, абурлусу, капир вакътиси болгъан о гишини. Капир буса да Пайхаммаргъа бир Йеменден гелген бир уьстюне бир опуракъ, халат йимик зат берген. Бек багьалы, 50 динар акъча, алтын акъчагъа алынгъан. Бир оьзю де пачаланы опурагъы болгъан. Бизи Язан деп айтагъан бир пачаны гийген опурагъын Пайхаммаргъа савгъат этди. Капир. Фа аба Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам, Пайхаммар ону къабул этмеди деп айта. Ону савгъатын, неге тюгюл эсе о Аллагьгъа мушрик адам, ортакъчы тутагъан адам. Балики, ону берип бираздан, гьа, беклеп бир зат этме бола, капир адам, бусурман адам йимик тюгюл чю. Пайхаммар ону къабул этмеди. Тек Пайхаммар шону сатып алды. Сатып алып шону, шону оьзю бир керен гийме де гийип, жума гюн, къара, гийме де гие. Бу баракат Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан гёчеген. Сонг ону чечме де чече. Гьали биз Пайхаммардан къалгъан сукъара дейбиз тюгюлмю? Пайхаммардан тийме кюй буса, гёрме кюй буса дейбиз. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам жума гюн оьзю де шону бир керен гийип, чечип, Усаматгъа гийдирди деп айта. Ошо халатны. Факана яруху бигьа ва ягъду байна атрабигьи. Усамат ону баягъы жагьил мугьажирлени арасында, ансарланы арасында гийип айланды деп айта. Ва ламма балагъа Усама бин Зайд, баягъы гьали Усама бин Зайд бираз къатып, эргиши болгъан заманда Усаматда бир асил хасиятлар гёрюнме башлады. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гертиден де сюймеге тийишли улан болгъан. قد كان ذكيا حاد الذكاء, итти яш эди, бек итти. Игитлиги де къоччакъ иттилиги булан, гьакъылы да бек гьакъылы булан, гьар затны ерли-ерине салып билеген. عفيفا يأنف الدنايا, бек сав-саламат улан, эсгик затдан, осал болагъан затдан арек эди. آلفا مألوفا, адамлагъа оьзю де къыйыша эди, оьзюгер адамлар да къыйыша эди ва инсанлар бек сюе эди деп айта. تقيا ورعا يحبه الله, ва Аллагьдан къоркъмакълыгъы да бек гючлю эди, гьарам затдан, шекли затдан да бек арек эди. Аллагь сюеген кюйде деп айта. ففي يوم أحد, гьали бираз уллу болуп, Угьуд къазаватда, جاء أسامة بن زيد. Угьуд къазаватны эшитгенсиз барыгъыз да. Шо Гьамзат асгьаба оьлген, гьажгъа баргъанлар билесиз. 70 асгьаба оьлген. Шо къазаватда жагьил яшлар булан гелди деп айта къазават этмеге бу да. فأخذ الرسول صلى الله عليه وسلم منهم, къарап, жагьил яшланы арасында Пайхаммар бирлерин сайлап алды, бирлерин, я сиз гьали де гиччисиз деп къайтарды. فكان في جملة المردودين, шо гьали де сиз гиччисиз деп къайтаргъанланы арасында дюр эди Усамат деп айта. Шо давгъа чыкъгъан. فتولى وعيناه صغيرتان تفيضان من الدمع, шонда Усамат бурулуп къайтды, эки де гиччи гёзлери гёзьяш агъа туруп деп айта, давгъа барма сююп. Пашман болуп, ألا يجاهد, къазават этип болмайгъанына Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны байрагъыны тюбюнде. Шулай биринчи къазаватдан къайтды. وفي غزوة الخندق, Хандакъ къазават болгъан заманда, Хандакъ къазават савлай Мадинадагъы бусурманланы капирлер жыйылып, тюбю орну булан, тамуру булан тайдырып къоябыз деп гелген къазаватдыр. Окоплар къазгъан, ону билесиз, окоп, гьажгъа баргъанлар да гёрген. Дёрт де янында Мадинаны бек къыйын къазават болгъан. Шонда гелди Усамат бин Зайд, къайтарып давгъа къошулма сююп. Оьзю булан, дагъы да жагьил яшлар булан. Оьзюню чархын булай боюн оьрге гётере туруп, узун болуп, уллу болуп гёрюнме сююп, къазаватгъа бармагъа ихтияр берсин Аллагьны элчиси деп. فرق له, Пайхаммар языгъы чыгъып, я шу шонча да гьасирет деп, бугъар Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам изну берди. فحمل السيف جهادا في سبيل الله. Бу къылычны гётерди Аллагь учун къазават этмеге. وهو, оьзюгер нече йыл бола эди о вакъти? ابن 15 سنة. 15 йыл болагъан вакътиси эди. Къарагъыз гьали, 15 йыл болагъан яшлар гьали бизин арабызда да кёп аз бар. 15 йыл болагъан яшланы динге байлавлу затлардан англав совсем ёкъ гьали. Кёбюсюн айтабыз, бир мадрасагъа, затгъа барып, шонда Къуран охуп къойса тюгюл, амма динде Пайхаммарны сюймек, мени йимик яшлар нечик болгъанын олар англамаса, о жагьил яшлар динни сююп, динде бир зат этме сююп боламы? Гьали орамда буса да бир яш, оьзюню оьмюрюндеги яш, олар велосипед гьайдай буса, велосипед гьайдама сюе. Бабишлери бар буса, бабиш салып акъча этме сюе. Шо ердеги бирев де шо затны этмей буса, о компьютер ойнап тура буса, шо яш да ойнап турма сюе. Муна буланы гёрмек булан бизин гиччи яшларыбыз, жагьиллерибиз булагъа ошама къаст эте. Муна шулай маъна бар бу хабарланы англамакъда. Гьали 15 йыл болагъан яш давгъа бара. وفي يوم حنين. Гьунайн къазават, гьали бирдагъы къазаватгъа гелдик. О давда болду бу ортакъчылыкъ. حين انهزم المسلمون. Маккада, Макканы бусурманлар алып, Гьунайндан бир капирлер бусурманлар булан дав этме геле деп, бары да 13 минг, 12 минг бусурман жыйылып, шолагъа къаршы давгъа баргъан. Бусурманлар айта болгъан: «Бугюн биз азлыкъдан чы оьтюлмежекбиз. Ай, кёп барбыз», — деп, оьз-оьзлерин кёп гёрген. Шо къазаватда бусурманлар бек кёп къырылма башлагъан. Капирлер арагъа алып, эки де тавну арасында окъ атма башлап, шонда гьариси къайсы якъгъа багъып къачагъанын билмей эди деп айта. Денгиз тюгюл эсе, бусурманланы токътатмай эди. Неге, уруп да болмай, защищаться, сакъланып да болмай. Шо гьалда къыйын вакъти шо давда Усамат да бар эди. 12 минг адамны арасында бусурманлар къачып, Пайхаммар янында жанын берме токътагъан алты адам бар эди деп айта. Шо алты адамны арасында шо жагьил яш да бар эди. Шо алты адамны янындан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам артда бирдагъы къычырып: «Гьей, Пайхаммар оьлмеген, къайтыгъыз», — деп, бир 100 адам жыйылгъан. Шо алты адам основной жыйылгъан. Шолар булан бирче къалгъан шо капирлени асгерин Пайхаммар тозду. Озокъда, Аллагьны кёмеги булан, Аллагьу Таала бир жанлар йиберип, къум севюп, барын да гёзлерине гирип. Тек гёресен, бу да бир муъжизат булан. Шоланы арасында да муна шо жагьил улан болгъан. Муну сюймей боламы? Шолай этмеген болгъан буса, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шо окъ атагъан капирлер артындан чабып, шоланы дагъы бусурманланы тозма бола эди деп айта шо гюн. وفي يوم مؤتة, бирдагъы гюн Муъта деп айтагъан къазават биз гетген, гьалигече хабарладыкъ. Бусурманлагъа 300 минг капир чыкъгъан эди. Шонда да бу ортакъчылыкъ этди. Онда биз айтдыкъ, шуну атасы эди, байракъчыланы бириси, Пайхаммар айтгъан эди, уьч бар командирлер. Бири Зайд бин Гьариса, бириси Жаъфар бин Аби Талиб, бириси Абдуллагь бин Равагьа. Онда атасыны байрагъыны тюбюнде шу да чыкъды деп айта. فرأى بعينيه, оьзюню гёзлери булан гёрдю атасы шонда оьлегенни деп. Тек осал болмады ва артгъа къайтмады. وإنما ظل, шонда ябуша туруп, Жаъфарны тюбюнде ябушду. Экинчи байракъ алгъан асгьабаны тюбюнде. Сонг Жаъфар да гечинди, шагьит болуп. ثم تحت لواء, сонг Абдуллагь бин Равагьаны байрагъыны тюбюнде дав этди. Уьчюсю де шагьит болду. Сонг Халид бин Валид булан бирче дав этди, аскерни къутултуп, шонда да ортакъчылыкъ. ثم عاد أسامة إلى المدينة. Сонг шу Усама Мадинагъа къайтды, محتسبا أباه عند الله. Дагъы атасын да Аллагьгъа аманат этип, Аллагь учун сабурлукъ эте туруп, атасыны таза болгъан чархын Шам шагьарны ерлеринде къоюп, атасыны атына да минип, шолай гелди деп айта бу Усамат Мадинагъа. وفي السنة 11, 11-нчи йыл гьижратгъа. Гьали бу тувгъан эди 7-нчи йыл, дюр чю, Маккадан Пайхаммар Мадинагъа гёчгюнче. Гьали 7-ден 13 йыл болгъунчагъа Маккада даъват этди Пайхаммар. Сонг Маккадан Мадинагъа да гелип, гьали гетди 11 йыл. 11 йыл гетсе, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дюньядан гетеген заман. Неге 13 йыл онда, 10 йыл мунда. 23 йыл болмадымы динге Пайхаммар чакъыргъан? 40 йыл пайхаммарлыкъ гелгинчеге де. Гьали Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, лап да ажайып ери муну дюньядан гетегенни, бугъар буюргъан, тапшургъан ишге къарасакъ, дагъыдан-дагъы бизин гьайран этер. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. أمر الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم, 11-нчи йыл, шу оьзю дюньядан гетеген заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шо йылда буюрду: «Гъазават, аскер къурулугъуз, римлилер булан дав этмеге», — деп. وجعل فيه, шо аскерни ичинде Абубакар да бар, Умар да бар, Саад бин Аби Ваккъас, Абу Убайда бин Жаррагь, лап уллу сыйлы асгьабалар бар. Пайхаммар онгарыла гъазаватгъа бармагъа. وأمر على الجيش, шо аскерге кимни башчы этген? Муна Усама бин Зайд. Абубакар бар, Умар бар, шонча уллу адамлар. Жап-жагьил яшны, 20 йыл да болмагъан оьзюгер, башчы этген. Гьеч бирев де Пайхаммарны буйругъуна бирев де сёйлемежек. Неге бу 20 йыл болгъан яш башчылыкъ эте? Абубакар бар, Умар бар, Халид бин Валид бар. Билебиз ону хабарларын, нечик къоччакълы адамлар бу. Бу Аллагьны янындан Пайхаммарны янына сынав. Аллагьны буйругъуна нечик асгьабалар, бусурманлар тынглай. Не айтса да, Пайхаммар айтгъан затгъа тынглай. Пайхаммар Усамагъа айтды: «Сен аскерни башын тутасан, тек Тухумул Балкъа деген ерге етишген заманда оьре аскерингни алгъасатма», — деген. Бирден чабып гире алмагъыз, римлер булан дав этме бара чы. Къалату Дарум деген ерде, шонда да алгъасатма адамланы деген. Римлилеге ювукъ ер болгъан шо бир. Гьали алгъасама деп неге айтгъанын да, иншааллагь, артда эсгережек. Гьали аскер онгарылып тура, ана шонда бармагъа, римлилеге гёре уллу кюйде онгарылма тарыкъ бусурманлар. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам авруп къалды. Пайхаммарны авруву гючлю болгъан заманда, бу аскер, гетме турагъан аскер гьазир, тек токътады, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны иши не бола экен? قال أسامة, гьали Усамат оьзю хабарлай бизге. ولما ثقل على نبي الله المرض, Аллагьны пайхаммарына аврув авур болгъан заманда, أقبلت عليه, мен пайхаммар янына бардым. وأقبل الناس معي, мени булан дагъы да адамлар да гелди. فدخلت عليه فوجدته, мен ону янына гирген заманда, мен пайхаммарны гёрдюм, قد صمت, иннемей токътагъан, فما يتكلم, сёйлемей, من وطأة الداء, аврув басгъан пайхаммар алайгьиссалату вассалам. فجعل, шо аралыкъда къарагъыз пайхаммаргъа, يرفع يده إلى السماء, къолларын гётерип кёкге багъып, ثم يضعها علي, гётерип, сонг къолларын магъа салды деп айта. Къолларын гётерип, Усаматгъа салды дей. فعرفت, мен билдим, أنه يدعو لي, пайхаммар магъа дуа этегенни англадым деп айта. ثم ما لبث, шондан азгъына да къалмады, ахырынчы дуасына къарап этилген дуа, магъа дуа этди дей шо ерде. Азгъына да къалмады, шондан сонг пайхаммар алайгьиссалату вассалам дюньядан гетди. Шолай дагъы да пайхаммар алайгьиссалату вассаламны ахырынчы сёзлеринден: къатынлагъа яхшы болугъуз, намаз булан васият этип, ва къуллар, Къулларымдан мен сизге васият этемен. Тувгъуз дей къуллардан къоркъугъуз Аллагьдан деп. Гьали къара, къулунга да Пайхаммар айтгъан буса, олай зулму этип къойма, инжитип къойма деп. Гьали бир адам рабочий, гьаким адам бола, яда ишни башын тутгъан, цехи бар, яда бир иши бар. Рабочий тутгъанман деп, гюнюне 1000 манат яда 700 манат беремен деп, не зат да буюра, не зат. Шу оьзюню уланынга буюрмайгъан затны огъар буюрма. Оьзюню уланы шо яш гётереген затны гётерсе, «Воре, воре, аркъанг сына», – дей. Огъар буса: «Гётер, жап-жагьил яшсан», – дей. Муна шо ислам динден тюгюлдюр. Шо адам юреги авруйгъанлыкъ. О кюйде яда гелинине бир затны пешемей сёйлей, къызына буса: «Авруй къызым», – дей. А гелини авруйса: «Дюр гьали, шашыгъан», – дей. Муна шу затлар бусурманлыкъдан тюгюл. Муна Пайхаммарны ахыр васияты. Оьзюню къулуна да шо гьалда Пайхаммар сакъ болугъуз дей буса, нечик болур? Оьзюню бусурман къардашына, оьзюню къулу да тюгюл, гьакъгъа тутгъан адамына шолай эниш этип сёйлесе, Аллагь сакъласын, я Аллагь. Шолай ахырынчы дуасындан, гьали къарагъыз. Сумма ма лабиса, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дюньядан айрылгъан сонг, байат болду Абубакар асгьабагъа, радияллагьу ангьу. Абубакарны уллусу этди бусурманланы. Фа амара, Абубакар асгьаба буюрду, Пайхаммар асгер къургъан, гьазир этген, муну юрютмесек кюй ёкъ. «Гьей Усамат, алып бар асгерингни, тербет о якъгъа багъып». О арада Мадина агьлулар, ансарлар деп айта. «Я, токъта гьали, аласамай туругъуз гьали тербенмеге», – деп, Умардан тиледи, Умар асгьабагъа. «Я, бар гьали, Абубакар булан сёйле, бираз алгъасамай турсун, шону йиберме. Бусурманлар бир парахат болуп, Абубакар башчы болгъан сонг, алгъасамайыкъ», – деп тиледи. «Эгер олар нечик де баргъан асгер барсын деп айтса, – дей, Умаргъа айта, – сен Абубакаргъа айт, я, арабызда бир башчыны бизге, бир оьмюрден уллу адам сама салсын, бу жагьил яшны бизге йибермесин», – деп айтды. Ва ма ин, дагъы, ва ма ин самиа Сиддикъу мин Умар. Абубакар асгьабагъа Умар барып айтды. Ансарлар шулай айта: «Нечик де уллу дав, уллу асгер булан ёлукъма барабыз. Бизге бираз уллу адамны салсанг», – деп айтды, деп айтды. Башчы этип. О заман Абубакар асгьаба, биз билебиз, Къуран аятлар охуса, йылап къоя эди. Бек йымышакъ адам эди, арыкъ адам эди. Шо сёзню айтгъан заманда ансарлар: «Сенден тилей, бизге башчыгъа уллу адамны сал», – деп айтгъан заманда, Абубакар асгьаба атылып туруп еринден, Умар асгьабаны сакъалындан тутуп, еринден йыгъа къойгъан деп айта, чайкъап. Айтма да айтгъан: «Сакилатка уммука ва адиматка ябнал Хаттаб», – деген, ачувланып. «Атанг, ананг сени тас этсин, гьей Умар», – деген. «Сен тас болуп къал гел, гьей Умар», – деген. «Жаббарун фил жагьилия, хавванун фил ислам». Ислам дин гелгинче де сен баягъы бек къатты адам болгъан чы. Гьатта языкъ, оьзюню къызын бастырып къойгъан сав кюйде. Дагъы да о кюйде къатты адам болгъан. Гьали ислам динде де хыянатчы боламысан? Истаъмалагьу Расулуллагь. Аллагьны элчиси ону башчы этип салгъан эди, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Ва таъмуруни ан анзиагьу. Магъа сен гьали ону тайдыр деп айтамысан? Валлагьи ла якуну залика. Аллагь гьакъ учун, шо зат болмас. Гёресен, Пайхаммарны буйругъуна Абубакар асгьаба нечик тынглай болгъан. Пайхаммар этген затгъа тек керен азына къаршы чыкъса, нечик атылып тура болгъан асгьабалар. Тек бу Умар асгьаба мунда хыянат чыкъмакъ тюгюл эди. Умар асгьабаны иши тилеген заманда хабарын етишдирди. Ансарланы хабарын. Биз Умар асгьабаны хасияты бир заманда да барыбыз да билебиз, болмагъан хыянатчы. Нечик де Абубакар асгьаба гёрсетди. Огъар къычырып, къалгъанлар да гёрсюн Пайхаммарны буйругъуна, Пайхаммар этген ишге биревню де къаршы сёйлемеге иши ёкъ. Гьали биз эшитебиз, не только Пайхаммар этген сюннетлер, Аллагь борч этген затны, я, ярай, сваркагъа къарамаса, сваркагъа ярамай къарама, къалгъан затгъа ярай дей. Гьарам затны гьарам деп айтсанг, я да буса, я, бир жагьил вакъти ярай дей, гьарам зат. Къаралайны тюбюне турмай ачувланып. Муна шу бизин ичибизде иман зайыплыгъындан бек. Аллагьу Таала сюймейген затны эшитген заманда биз чархыбыздан ачувланмакълыкъ чыкъма тарыкъ. Аллагьу Таала Къуранда нечик айта: «Такаду самавату ятафаттарна ва таншаккул арду ва тахиррул жибалу ан даъу лиррахман». Кёклер, ерлер деп айта, Аллагьу Таала ачувланагъан затны этген заманда ярылып гетме тура деп айта. Денгизлер сув алып къоймас сюе деп айта, шончакъы да ачувланадыр. Амма инсан ачувланмаса, оьзюню иманы зайыплыгъы билинчи. Аллагь иманыбызны къатдырсын, я Аллагь. Шолай асгер тербенди Усаматны буйругъу булан. Халифату Расулиллагь Абубакар асгьаба радияллагьу ангьу оьзю юрюй туруп, Усамат атгъа минген кюйде, шо атасыны атына минген кюйде, Ону янындан юрюй туруп, Абубакар асгьаба асгерни ёлгъа сала. Абубакар нечик сыйлы адамдыр, бары да асгьабалар билеген кюйде. فقال Усамат айтды о заман: يا خليفة رسول الله, гьей Аллагьны элчисини халифасы, والله لتركبن, яда сен де минерсен мени булан Аллагь гьакъ учун деп айтды атгъа. أو لأنزلن, яда мен де сени булан ерге тюшемен деп. Мунда гёресен эдепни, гьюрметни. فقال Абубакар айтды: والله لا تنزل, Аллагь гьакъ учун сен тюшмессен деп айтды. والله, Аллагь гьакъ учун, لا أركب, мен де минмесмен сени булан, асгерни башы бир болма тарыкъ деп, шолай Абубакар асгьаба минмеди. Себебин айтмады. Айтды шолай, минмесмен. وما علي أن أغبر قدمي في سبيل الله ساعة. Магъа не бар магъа Аллагь учун аякъларымны чанг этип, къазаватгъа барагъанланы ёлгъа салмакъмы, о зувапны алма тюшюп турамы деп айтды. Мен юрюп гелме сюемен деп айтды. Ай, муну булан англатды къазаватгъа бармакъ уллу зат экенни. Аты ёкълар аты барланы гюнлемесин. Гьатта гёресен, Пайхаммарны халифасы да бек о зувапгъа ашыкъдыр. Шолай уллу, мен уллуман, сен гиччисен деп болмагъан ислам динде бир заманда да. Умар асгьабаны хабарын билесиз, бир керен межитге гирип гелген заманда аягъы сюрюнген бир адамгъа, ятгъан адамгъа. О гиши айтгъан: «Сен сокъурмусан?» — деген. Умар асгьаба айтгъан: «Тюгюлмен», — деген. «Сокъур тюгюлмен», — деген. Асгьабаланы бирлери айтгъан: «Я Расул, эй Умар, — деген, — эй муъминлени башы, шо адамны эдеплемейикми?» — деген. «Шогъар тазир этмейикми, нечик сёйлеп къойду сагъа?» — деген. «Э, неге этесиз? О магъа сорады, мен жавап бердим». Битди деген масъала. «Сокъурмусан?» — деген. «Тюгюлмен», — деген. Бирдагъы башгъа хабарда айта: «Сен эшекмисен?» — деген. «Тюгюлмен, адамман, Умарман», — деген. Сорады: «Эшекмисен?» — деген. «Умарман», — деген. Бирдагъы чыракъны хабарын гёрдюнг. Умар бин Абдул-Азиз чырагъы сёнген заманда, къонагъы да бар вакъти, туруп чыракъны онгарып, чыракъны якъды. Къонагъы айтды: «Я гьари, сен турмасанг ярамай эдими? Къуллукъчунг бар эди чи», — дегенде, «Къуллукъчуну гече юхлама къоюгъуз», — деген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. «Я, магъа айтгъан бусанг, — деген, — къонакъны биз ишлетмейбиз», — деди. «Башгъа болгъан затмы, бармы?» — деген. «Барагъан, мен чыракъны якъгъанда да Умар эдим, къайтарып гелгенде де Умарман», — деди. Муна ислам дин шолайлыкъ булан гелген. ثم قال لأسامة, гьали Абубакар асгьаба Усамагъа айтагъан затгъа къарагъыз, ёлгъа салагъанда: «أستودع الله دينك وأمانتك وخواتيم عملك». Шуну барыбыз да билме тарыкъ дуа шу. Сапаргъа бармайгъан адам ёкъ, КамАЗда бола, къайда да бара. Пайхаммарны сюннети ёлгъа чыкъгъан адамгъа айтмагъа: «أستودعك الله، أستودع الله دينك». Аллагьгъа аманат этемен сени динингни, дей. Неге динингни аманат эте? Ёлгъа чыкъгъан заманда, адам юртда яхшы болса да, адамлар гёрмейген Москвагъа, арек якъгъа тайгъан заманда онда билине иманы. Мунда юртда барагъа тура деп туруп тура, башгъа якъгъа чыкъгъан заманда иманын тас этип къоя. О саялы биринчилей, динингни Аллагьгъа аманат этемен ёлгъа чыкъгъан заманда. «وأمانتك», ва аманат этемен сени деп айта. Амин тур ёлда да. «وخواتيم عملك», ахыр амалларынгны да Аллагьгъа аманат этемен сени деп. Муна шу затны айтмагъа сюннет. Иншааллагь, дарсдан сонг язарман шуну. Эсиме саларсыз. Уьйренсегиз. Гетген гече айтдыкъ дуаны: «لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين». Алгьамдулиллагь, кёп уьйренгенлери болду. Шолай аз-аз уьйренсегиз, эсигизде сакълар. «وأوصيك بإنفاذ ما أمرك به رسول الله صلى الله عليه وسلم». Абубакар айта: «Мен сагъа васият этемен. Пайхаммар шо буюргъан зат бар эди чи, бир ерде астаракъ барарсан, гёре изинден чыкъмай, шо кюйде юрюрсен». ثم مال عليه, сонг Абубакар огъар багъып авду деп айта. وقال, айтды огъар. Усамат хабарлай чы муну. «إن رأيت أن تعينني بعمر فائذن له بالبقاء معي». Гьали Пайхаммар асгерни къургъан эди, Абубакар, Умар да о асгерни ичинде болма тарыкъ эди. Дюр эди чи. Халифа болгъан сонг Абубакар гетип болмай. А Умар, Умар давгъа барма тарыкъ чы. Пайхаммар списокгъа гирген эди давгъа барагъанланы арасында. О заман Абубакар тилей бу жагьил яшдан: «Изну берсенг, ярай буса, Умарны магъа къоюп къойсанг шунда», — деп айта, Мадинада. «Магъа ёлдаш этип, кёмекчи этип», — дей. فأذن أسامة, Абубакар асгьабагъа изну берди деп айта. «Мен халифаман, гьали мен бусурманланы башын тутгъанман. Асгерни ичинден кимни сюе буса сайладымы?» Абубакар асгьаба изну тилей жагьил яшдан. Шолай изну берип, Умар асгьаба Абубакарны янында кёмекге къалды. مضى أسامة بن زيد بالجيش. Шо кюйде Усамат гетди асгер булан. Бары да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам буюргъан затланы да этип, аста болма тарыкъ ерде аста да болуп, шо ерлерде, Палестин топуракъларда бусурманланы башлап, алгъасап гирмей, ёлну онгарды, тазалады, къайдан нечик гирип бола, бирден гирип бола шо римлеге. Бусурманланы юреклерине бираз, юреклерине къоркъувун тайдырды. Римлер гючлю асгер деген затдан, муна шулай этсек, шулай этип болабыз деп. Дагъы шонда Шам шагьарланы ачмагъа ёлну онгарды. Миср, Египетни, Африканы сол ягъын. Гьатта багьри Зулмат. Кёп ерлерине багъып, шу асгери булан. ثم عاد أسامة ممتطيا صهوة الجواد. Дав деген затны хабарламай къойсакъ, шу атны, атасы шагьит болуп оьлген атны да гьайдай туруп къайтды. حاملا من الغنائم, шо яш башын тутгъан асгер кёп зат, капирлерден алгъан, тюшген зат, капирлени оьтюп, حتى قيل, айтылды деп айта, бусурманланы асгеринде бир де шолай кёп зат алып гелип бусурманлагъа асгер болмай деп айта. Шонча да оьтюп гьар затланы гелген деп айта Усамат. Шолай Усамат. Бусурманлар абурлай, сыйлай туруп, Пайхаммарны ёлунда юрюй туруп, шо кюйде узатылды. فقد فرض له الفاروق. Арадан заман гетип, Абубакар асгьаба да дюньядан гетген сонг, Умар асгьаба бугъар пайны къолай тийдирди. Бусурманлагъа тюшген пайлардан бугъар къолай тийдирди. Гьатта оьзюню уланындан эсе къолай. О заман Абдуллагь атасына айтды, Умар асгьабаны уланы: «يا أبت, гьей мени атам, فرضت لأسامة 4000. Усаматгъа 4000-ни бердинг, а магъа буса 3000-ни бердинг. وما كان لأبيه, ону атасы башгъа сенден сыйлы тюгюл эди», Умаргъа айта. «وليس له من الفضل, башгъа оьзю де менден артыкъ не сыйлыдыр?» деп айта. Гьали Умар Къурайш, Макка агьлю, Умарны уланы да Макка агьлю, о кимдир? О бир ерден гелген къул эди, къулну уланы бу да дюр эди. Оьзю де менден артыкъ тюгюл, атасы да сенден артыкъ тюгюл эди деп сёйлегенде, Умар асгьаба айтгъан зат: «هيهات، هيهات», – деп, сен айтгъан зат кёп гьарик деп айта. «إن أباه كان أحب إلى رسول الله من أبيك». Ону атасын, деп айта, Пайхаммар сени атангдан эсе кёп сюе эди. Умар асгьаба, биз билебиз, къатты адам эди. Озокъда, Аллагьны янында сыйлылыгъы бар Абубакар, Умар. Сююв якъдан башгъа бола дагъы. Сюйкюмлю якъдан гьар ким. «وكان هو», оьзю Усаматны да Пайхаммар сенден эсе кёп сюе эди деген. Мен гёре эдим чи деген Пайхаммар. Мени уланым буса да, сенден эсе ону Пайхаммар кёп сюе эди. Пайхаммар сюеген саялы шогъар айрыча сый этди, гьюрмет этди. О заман Абдуллагь, Умарны уланы, рази болуп токътады. «وكان عمر بن الخطاب», Умар ибн Хаттаб шону гёрген заманда, Усаматны гёрсе, айта эди деп айта, бусурманланы башы буса да: «مرحبا بأميري, хош гелдинг, мени башчым», – деп айта болгъан. Неге, о давда башчы эди чи дагъы, изну булан тайса да. «فإذا رأى أحدا يعجب منه», бир адамланы гёрсе, «Я, нечик адамдыр шу Усама», – деп макътап гёрсе, «Ма, неге тамаша боласан? О шу мени де башчым», – деп айта эди. Шолай Умар асгьаба, Пайхаммар бизге ону башчы этген эди чи деп айта эди. Аллагьу Таала рагьмат этсин бу сыйлы болгъан нафслагъа. Аллагьу Таала, я Аллагь, олагъа ошамагъа, эшитген хабарлар булан амал этмеге Аллагь магъа да, сизге де Аллагь насип этсин, Аллагь. Бу асгьабаланы, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны, бары да пайхаммарланы ругьларына, оланы агьлу байтларыны ругьларына, олагъа таби болгъан асгьабаланы, бары да имамланы, бары да муъмин-муъминатны, муслим-муслиматны, шу мажлисде олтургъанланы, аталарыны, аналарыны, эркъардаш, къызардашларыны ругьлары учун, Аллагь учун. Аль-Фатигьа. Бисмиллагь. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу дин къардашларым, биринчилей ният этебиз Аллагьны уьюнде, межитде Аллагь учун токътамагъа, иътикаф этмеге. Мен ният этдим Аллагь учун межитде токътамагъа. Шунда тургъан чакъы заман. Шону геп булан бир зат да этмесек де, Аллагьу Таала бизге зувап язып тура. Иншааллагь, о зуваплар нечик болажакъ? Биз олтуруп илмугъа тынгласакъ, асгьабаланы хабарларына. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам Аллагьдан тилей болгъан: «رب زدني علما». Аллагьым, мени илмумну артдыр деп тилеген. Лап да артдыр деп тилеген зат пайхаммар илму болгъан. Илмуну артдырмакъ ибадатдыр, лап да ибадатланы сыйлысыдыр. Илму булан зувап алып Аллагьгъа етишме бола. О илму булан амал этип Аллагьны разилигин